Pucki Oddział Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego funkcjonuje od 1957 roku. W tym oddziale byli też rybacy, byli ludzie związani z morzem. Pucki Oddział od wielu lat kultywuje to wszystko, co jest związane z zatoką, z ciężką pracą rybaków, z wiarą przede wszystkim na ten, więc nie sposób, żeby w miejscu parafii pod wezwaniem Piotra i Pawła, miejsce historycznego portu, miejsce ciężkiej pracy na morzu, nie angażować się w kultywowanie tych tradycji, które znane są od wieków, a które od 1981 roku są reaktywowane i od 40 lat uczestniczymy w nich w Pucku. Nikt nikomu nie zabrania, nikt się nie przeciwstawia, żyjemy w wolnym kraju, a wówczas i władze komunistyczne, i różnego rodzaju przeszkody, i represje nie pozwalały organizować, tak jak zaślubin Polski z morzem, i tych uroczystości. W 1982 roku w stanie wojennym rybacy byli karani mandatami, stawali przed kolegium do spraw wykroczeń. Ale wspólnymi siłami, mniej lub bardziej oficjalnie 30-50 łodzi zawsze w Pucku się zjawiało. Dzisiaj Pucki Oddział wspólnie z rybakami, wspólnie z parafią, wspólnie z miastem może w dużej, że tak powiem, krasie organizować te uroczystości. My głównie skupiamy się nad wystrojem portu, nad przygotowaniem sceny, wieszamy flagi, dekorujemy okolice miejsca odbywania się uroczystości. Był zakaz uprawiania żeglugi turystycznej po zatoce. Czy był potem do wopułony, czy była tam sąd, rozprawa, to juder pływty, że ja nie uprawiałem żadnej żeglugi turystycznej. Proszę nie mylić aktów religijnych i to co, jak ja na mszę idę piechotą do kościoła, ja przykładowo 3 kilometry, to jest turystyka? No i dredzie to było to, że ta pielgrzymka, ale to była nasza wymyślona rzecz, że ta pielgrzymka była zawsze, tylko ją Bismarck i Kulturkampf ją zabronił. Nie? No i niby to miało poskutkować w ten sposób, że komunistę glipie im było razem z Bismarcko prześladował z Kaszebów. Ale to było lgarstwo, według mnie, ale slachy wieśne ledzę, tyle różnych rzeczy są na świecie dzieje. To wiem dokładnie, że z Półwyspy bytamy, bo inni drodzy z Półwyspy, jak bytamy nie było, jeździli do Pucka na bierzmowanie, na takie rzeczy. Bierzmowanie musi biskup dać, to nie może żaden ksiądz parafialny. No i tym to było w Pucku robione, bo żaden biskup tam przed wojną, czy już tam w 1600 roku, czy co, bez w ogóle na Półwysep nie dał, bo to było takie zadupie, że żaden biskup by to nie jechał. No i musieli ci młodzi ludzie z rodzinami jechać do biskupa, czy ładnie chcieli tu przejechać. I było jeździony do Pucka na takie różne święta. Ale czy to była pielgrzymka, czy to nie była pielgrzymka. Historia to jedna sprawa, ale ten 81 rok, co wam przeszło, żeby to zrobić? To przeszło stąd, że rechli, ze 3-4 lata rechli, i wymyślili te kaszepskie byty. I do dziś uważają, to był jeden z moich najlepszych w życiu pomysłów. Nie? Ale jednak te kaszepskie byty do dziś mają wadę, że to jest taka cywilna impreza i tam są ludzie strydają nagrodę, też to wszystko, a czemu ten dostał to, a nie. I z tyłu, czy ksiądz chodził, ksiądz Markowski po kolędzie, tam w tych latach to musiało być 79, 80 rok, tym z nim zaczął gadać o tym, i mu gadają, żeby zrobić tam religijną imprezę. I mnie pierwsze w głowie było, żeby do Swyżewa, bo to tak do Swyżewa. A on bardzo rozumno
rzekł, żeby to sfyrzowało stawić, bo to jest tu na Półwyspie w tradycji, że są jedzą piechty. Są te dwa odpuste w Sfyrzewie, to jest węgorzewy i zielny. I od Gytci, od słowa do słowa przeszło, żeby do Pucka. Święty Piotr Paweł, wszystko paseje. No i ty przeszedł ten miastem z tym wszystkim sfyrtowale, te wszystkie Gytci, to tak było właśnie przed 81. W 81 roku był, jeśli się rozchodziły te komunistyczne czasy, to był najlepszy rok do tyłu 13 grudnia. Nie? A my to robili to pielgrzymko tam w czerwcu, w końcu czerwca, na Świętego Piotra i Pawła. I nikt nic nie zabronił, wszystko było wolno. I była bardzo fajna ta pierwsza pielgrzymka, udała się. Dopiero klopy te są zaczęte na dredzie rok, czyli w 83. Czy był stan wojenny, i było to ten zakaz żeglugi i tak dalej, i tak dalej. I tam są były kłopoty wielkie. Te kłopoty były, no to było efektywne. Te kłopoty spowodowały, że to już do dzisiaj są cygny, bo to ledzy tak wiesz, te w zono, ci wszyscy, co byli w tych, przy Izbie Morskiej, to był kolegium przy Izbie Morskiej. I ono tam rebykum pewno tam ukaralo. Mieti ukaralo kolegium w Wildzie Wsi. Ale to wszystko były takie pieniądze. Pyro rebyków tam, na to kolegium przeszle, no strzegli, mieli zapłelkli pewno. I taki jeden wszedł z wielu, zdaje się, to byli. Wszedł no to kolegium i on tak od razu mówi, ja nie chciałem nic słuchać, co ja zrobiłem, obojętnie co wy tu powiecie, to ja zaraz za to zapłacę, a tak jak rebyce w tamtych czasach, to on tak bardzo pieniądze wyciągnął. Ja wam za to wszystko zapłacę i chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że obojętnie ile mi każecie zapłacić, to w przyszłym roku ja też popłynę. A ten cały prowadzący, ten kaptyna rzekł, proszę się uspokoić i usiąść. Kolegium wyraża nadzieję, że do drugiego roku w Polsce zajdą takie zmiany, że nikogo za takie rzeczy karać nie będziemy musieli. W 83 było spokojno? Nie, to co cygnono już tam, jak wieś do 89. Tutaj z wieloma znakomitnościami się spotkaliśmy poprzez proboszczy Puckiej Fary, czy księdza profesora Perszona, czy księdza Jerzego Kunce obecnego przez kilkanaście lat, ale i pamiętam dobrze pielgrzymki z arcybiskupem Wrocławskim. Naprawdę wiele sobie człowiek wtedy do serca brał z tych przemów, które arcybiskup wygłaszał. Hasło "Me trzymamy z błega" zawsze jest widoczne w czasie pielgrzymki. I one zawsze, uważam, będzie istotne dla rybaków, dla chrześcijan, dla tych wszystkich, którzy w tej pielgrzymce biorą udział. Ale taki duch czasów, że tych kutrów rybackich jest coraz mniej, tych łowów jest coraz mniej, że te jednostki przekształcają się w jednostki turystyczne, że tak pomału rzeczywiście ta turystyka się przebija. I wiele osób przyjeżdża na tą pielgrzymkę nie tylko dla tego aspektu takiego typowo chrześcijańskiego, ale też dla aspektu takiego turystycznego, bo to jest jedyne w swoim rodzaju takie wydarzenie na wodach w Europie. Barwa kolorów, mnogość jednostek biorących w tym udział, kaszubskie barwy, czy przy tym ta wszystka nasza tradycja, która jest pokazywana na tego, jest rzeczywiście bardzo dobrym produktem turystycznym. Spotykam się z tym, że wielu ludzi nawet z zagranicy tutaj przyjeżdża. Czasami nawet przypadkowo goszcząc u kogoś gdzieś tam w Gdyni, w Trójmieście na tego i mówi, że jest zachwycona tym, co tutaj ogląda w Pucku. Jest od kilkunastu do kilkudziesięciu tych jednostek, które tutaj wpływają, które biorą udział w nabożeństwie na wodach Zatoki Puckiej, tworząc tą charakterystyczną, modlitewną wyspę. Jest jeszcze wielu ludzi, wielu pasjonatów, wielu ludzi, którzy będą dbali o tą tradycję i historię,
i ta pielgrzymka przetrwa jeszcze wiele, wiele lat.